بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: البيوع المحرمة. Kita masuk membicarakan tentang transaksi-transaksi jual beli yang diharamkan. Tapi meskipun diharamkan, ini transaksinya tetap dianggap sah. Cuman ada faktor lain yang menyebabkan inya ini hukumnya haram, tapi sah. يحرم البيع في صور أن يبيع حاضر لباد بأن يقول الحاضر للبدو الذي قدم بسلعة وهي مما يحتاج إليها في البلد: لا تبع الآن حتى أبيعها لك قليلا قليلا بثمن غال. Yang pertama. Yang kedua, وأن يتلاقى الركبان فيخبرهم بكساد ما معهم ليشتري منهم بغبن. Yang ketiga, وأن يصوم على صوم أخيه بأن يزيد في السلعة بعد استقرار الثمن. Yang keempat, وأن يبيع على بيع أخيه بأن يقول المشتري: افسخ البيع وأنا أبيعك بأرخص منه. Yang kelima, وأن ينجش بأن يزيد في السلعة وهو غير راغب فيها ليغر بها غيره. وأن يبيع العنب ممن يتخذه خمرا. Nah, فإن باع في هذه الصور كله المحرمة صح البيع. Jadi, enam masalah yang akan kita bicarakan nanti ini hukumnya haram, tapi jual belinya sah apabila terjadi transaksi. Nah, yang pertama, بيع حاضر لباد. Seorang warga kota menjualkan barang untuk warga pedesaan. Warga pedesaan ini bisi barang, kemudian dibawa, apa ngarannya, lalu orang kota datang kepada orang desa. Jadi ujar orang kota nih, "Jangan jual sekarang," ujarnya, "biar aku aja yang menjualnya untuk bebuhan ikam nih sedikit demi sedikit dengan harga mahal." Nah, ini contohnya jar sidin, seorang petani dari desa membawa hasil panennya, misalnya membawa baras. Nah, ke kota nih. Nah, lalu seorang pedagang di kota menemuinya dan berkata, "Jangan jual baras ikam wahini," jarnya, "ke pasar, nanti harganya jatuh." Nah, padahal kada. Ujarnya, "Serahkan aja padaku nih. Aku akan menjualnya perlahan-lahan dengan harga nang lebih tinggi untukmu." Jadi kaya ini, ada orang misalnya nih, orang nang buju larus lah, buju, kalau ini zaman dulu. Kalau zaman sekarang kada lagi sudah, kada, jarang ada tetemui nang kaya ini zaman sekarang. Karena orang desa pun wahini pintar-pintar sudah, dan di internet paham-paham sudah. Nah, zaman dulu tuh misalnya orang perkotaan, yang mana di perkotaan tuh pasar luar biasa banyaknya. Nah, petani biasanya membawa hasil panennya itu ke kota untuk dijual. Nah, di tengah jalan ada orang kota mendatangi, "Bawa ngapa pian?" "Aku membawa baras," jar. "Berapa?" "100 belek." "Berapa harganya?" Ya, melihati harga pasar aja dulu, jar sidin nih. Ih, sambil betakun-takun. "Jangan. Jangan, baik tinggal wadah ulun aja. Artinya ulun aja nang menjualakan, munnya pian wahini menjual paling sebelek, paling misalnya seliter dihargai orang 7.000 aja. Padahal di pasaran sudah 12.000. 12.000, dipadahakannya 7.000. Aja ulun nang jualakan baras pian ni berataan nah, kena harga 10.000, jarnya. Pian dapat kena 10.000. Nah, ini kan kada bermodalan nih kan, harga baras sidin, apalagi baras gambut, usiam unus misalnya, itu di pasaran harganya berapa? 15.000. Dipadahakannya, amunnya pian menjual wahini ke pasar, itu paling 7.000 aja ditawar urang salitar. Oh ya kah, jar sidin. Kaya ini aja nah. Ulun aja jualakan sedikit demi sedikit, andak wadah ulun kena. Sudah ai, ulun jualakan kena pian pas takana kena harga 10.000, nah ulun jualakan pun pian nih, jarnya nih. Padahal harga di pasaran 15.000. Nah, lalu apa? Lalu sudah ai, aja ulun tinggal wadah pian, jar. Kena seminggu kemudian, nah, baras pian payu 100 liter. Seliter tadi 15.000, 15.000 kali 100 berapa tuh? Sejuta setengah lah. Sejuta setengah. Nah, tapi dipadahkannya payu 10.000 aja, berapa tuh jadinya? Sejuta aja, setengah juta inya beujung. Ini bemodal kada, cuma bemodal pender wara membunguli urang kampung, dijualnya. Nah, itu napa tuh? Itu ngarannya urang kota menjualakan barang orang desa. Nang mana orang desa ini kada tahu menahu tentang harga di pasar. Nah, ini jar sidin, praktek ini dilarang, diharamkan. Kenapa? Karena pertama membunguli orang desa, nang kedua pulang inya wadah inya berataan stok barang. Jadi ditahannya, magin ditahannya, misalnya kan orang desa tuh datangan ke wadah inya berataan nih dulu, stop dulu semuaan baras, sedangkan di kota nih perlu baras banyak. Kada ada pengiriman baras mun kada buhan Gambut mengirimi, ditahannya dulu. Setelah baras langka, jualnya 20.000 seliter pulang. Nah, itu kan bujung banar inya. Nah, kemudian yang kedua ayat wa an yatalaqqar rukban. Nah, ini mencegat rombongan. Ini zaman dulu sering terjadi mencegat rombongan nih. Jadi ini menyambut pedagang di luar kota dan memberitahu mereka bahwa dagangan mereka tidak laku agar bisa dibeli dengan harga murah. Pian membawa napa? Biasanya nih bubuhan mafia pang lah. Ada kalo di TV-TV itu rancak ada orang membuang napa, membuang tomat, ya kalo lah, tomat dibuangi karena harganya murah, sakilo cuman 700 rupiah atau 500 rupiah. Padahal di pasar anu misalnya harganya tomat tuh berapa misalnya sakilonya, 3.000. Atau misalnya lombok. Nah, lombok ini misalnya orang setruk membawa lombok berapa kilo ngitu, sakilo ini lombok 60.000. Sakalinya ada orang datang mencegat, "Pian handak ke mana, bejual apa?" "Ulun handak bejual lombok parawit," jar, "handak ke kota." "Ah, wahini pian lombok parawit ni murah banar." "Berapa sakilonya wahini?" "8.000 aja sakilo." "Ya kah?" jar. Atau misalnya, "12.000 aja sakilo," ujarnya. "Oh iya kah?" jar. "Anu, ulun wani manukariakan nah, daripada pian ke kota sana, baik jual wadah ulun aja nah, 10.000. Kalau ulun wani 10.000 nukariakan pun pian ni nah. Mbah pian nah 12.000, ya kalau sakilo ongkos minyak pulang ke sana kena," jar. Lalu dicegatnya tadi, kemudian apa? Dipadahakannya di sana harga murah, akhirnya dijualnya ke mana tadi, ke orang ini 10.000. Nah, padahal harga lombok sekilo berapa? 60.000. Pah, bujung mananya 50.000 setiap per kilo. Nah, ini kalau zaman dulu lah, zaman dulu tuh informasi itu kada terlalu cepat tersebar. Jadi petani ini nang ngaran bungul lah tentang harga pasar, akhirnya maumpati apa jar orang kota, percaya aja, lalu ditukarnya dengan harga murah. Nah, ini hukum jual belinya sah. Hukum jual belinya sah. Nah, tapi tetap gawiannya ini haram. Kenapa? Karena ini merugikan penjual. Tiba-tiba misalnya ada anaknya nang bakas sekolah di luar kota datang, "Kayapa lombok kita semalam, payu cair ini, artinya kawa nukar kendaraan nih harusnya 10.000 aja." Ah, jar takajut. Pasar, Ma ai, 60.000 sakilo harganya, mun pian menjual payu aja 50.000. Nah, ini kan jadi sakit hati ya kalo lah si penjual nih. Umai, dibungulinya sekalinya kita. Nah, itu kan biasanya kaya itu ya kalo lah. Nah, itu tapi tetap napa si penjual tetap kada kawa lagi napa minta bulikakan barangnya karena sudah sah jual belinya. Cuman tadi gawian urang nang mencegat rombongan ini nang diharamkan. Ini zaman sekarang kada terjadi lagi sudah nang kaya ini. Nah, ini nang rancak terjadi di wadah kita. Jual beli as-saumu ala saumi akhihi. Ini menawar barang di atas tawaran kawannya, tawaran saudaranya. Nah, ini jar sidin terjadi apabilanya seseorang menaikkan tawaran harga suatu barang setelah harga barang tersebut sudah disepakati antara penjual dan pembeli. Misalnya si A ini menawar sepeda motor git si B. Ujar si A, nda tawar sepeda motor nyawa ni 10 juta kayapa? Vario ni 10 juta kayapa? Ujar si B, ayo sudah, tukari ha 10 juta, akur sudah. Sudah nih. Imbah itu datang si C. Maka sudah baakuran sudah urang nih, maambilakan BPKB-nya, mencobai, maambilakan STNK-nya. Datang si C, ujar si C nih, anu, sepeda motor nyawa nih berapa nyawa jual wadah si anu nih? 10 juta aja. Eh, nda tukari nah 11 juta jar. Nah, itu kaya apa hukumnya tuh? Kada boleh. Nah, seandainya kaya ini lah, seandainya kaya ini. Seandainya si A tadi nang sudah baakuran 10 juta harga sepeda motor lawan si B, kemudian datang si C menawar 11 juta, maka dijualnya kepada si C nang nawar 11 juta, nang 10 juta ini kada jadi dapat sepeda motornya. Nah, ini jar sidin praktek jual beli ini haram dilakukan tapi sah. Jadi si C ini nah itu melakukan perbuatan nang haram. Kenapa? Karena bukan masalah jual belinya, tapi masalah menyakiti hati, menyakiti hati si B. Ujar si B, akur sudah 10 juta, kenapa jadi datang nang ini mahaur-haur aja? Iih, padahal si B ini inya memang handak misalnya tampulu ada duit, tampulu ada barang murah gasan dipakai, ada si C ini gasan bisnisnya, gasan dijualnya lagi. Ngini 10 juta kemurahan nih, harusnya 11 juta. Ini payu aja kena 13 dijual jar. Nah, lalu ditawar si C tadi 11 juta. Nah, ini nang kaya apa nih? Haram hukumnya, gawian si C ini haram. Tapi mun terjual ke C, terjual ke C napa hukumnya? Ya sah. Nah, ini kasus apabilanya lah, apabilanya nang si penjual nih, penjual sepeda motor ini urangnya dasar asli pemiliknya. Asli pemilik sepeda motor nih tuh. Maka apabila sudah transaksi baakuran lawan si B harga 10 juta, tiba-tiba ada nang nawar 11 juta, dijualnya ke nang 11 juta, itu si penjual haram, si pembeli nang si C tadi nang menawar 11 juta haram jua. Sama-sama tegawi nang haram, tapi duitnya halal, cuma gawiannya banar haram, menyakiti hati si B, itu haramnya. Nah, lain kaya ini. Nah, lain kaya ini kasusnya. Apabilanya si A ini bukan pemilik, si A ini bukan pemilik. Misalnya pemilik aslinya itu adalah anak yatim nang masih belum balig. Nah, anak yatim yang masih belum balig itu hartanya wajib dikelola oleh orang nang sudah balig, nang paham tentang masalah ekonomi, mengelola harta. Kemudian inya tahu harga PCX ampun anak yatim ni berapa, dua, anu, nukarnya itu 15 juta aja. Dahulu abahnya sebelum meninggal menukarakan nih, menukar PCX 15 juta. Nah, kemudian ditawarakannya PCX misalnya, ada nang nawar 17 juta, baujung 2 juta nih. Bolehlah menjualakan harta anak yatim mun baujung, wah boleh. Itu malah lebih afdal, boleh. Lalu 17 juta sudah ditawar, antara A lawan B sudah baakuran harga 17 juta. Sakalinya datang si C. Bah, PCX ini mulus nah, kilometernya sedikit banar ya kalo, hanyar 12.000 kilometernya, mana mulus pulang. Lalu ujar si C, "Berapa handak pian jual nih?" "Nih sidin sudah baakuran lawan sidin 17 juta." Ujar si C, "Aku 20 wani." Nah, "Aku 20," jar si C, "wani." Nang kayapa hukumnya? Maka si A nang sudah baakuran 17 juta lawan si B tadi, itu haram hukumnya dan kada sah hukumnya menjual PCX tadi kepada si B nang menawar 17 juta. Inya wajib menjual kepada nang hanyar datang tadi menawar 20 juta, wajib menjual ke situ. Bilanya inya menjual 17 juta kepada si B, inya berdosa, dosanya ganal banar. Karena tamakan harta anak yatim 3 juta. Paham lah? Di mana tamakan harta anaknya? Ini merugikan harta anak yatim 3 juta nih. Karena bujur aja tadi 15 juta nukarnya, ada nang nawar 17, berapa nih bujung 2 juta. Tetapi ada nang nawar 20. Nah, munnya inya menjual ke 17, nya rugi 3 juta. Ini kada boleh nih. Haram hukumnya bila kita maambil ngalih ja lawan nang 17 nih, aku handak menjual kepada 7, itu kada boleh, haram hukumnya. Harus menjual kepada nang nawar 20 juta, karena barang itu bukan barang miliknya, tapi barang milik anak yatim. Bagaimanapun caranya supaya harta anak yatim ini harus banyak baujung, itu caranya. Atau bukan anak yatim, seperti misalnya anu, toko bangunan dah. Toko bangunan tuh kan nang menjaga tuh lain bosnya, ini kan bosnya. Jadi nang menjaga tuh wakilnya berataan, wakil bos. Lalu misalnya sidin bejual marmer nang langka, marmer nang langka, ada misalnya bos manakah datang, lalu ujar bos anu nih, anu, ada urang misalnya urang sugih aja jua datang, pelanggan nih, pelanggan jua. "Berapa, Ji, marmer nih?" jar. Tapi lain hajinya, misalnya anak buahnya nang menawar, anu, nang menghadapi nih anak buah, hajinya tulak ke negara misalnya, lalu jar anu, ujar ampunnya, "Ini kami menjual marmer ini harganya 120.000 per keping," jar. Nah, sudah nih. "Oh iya kah, 120.000 per keping?" Sudah ai, ditawar sidin 110, maukah atau 100 saja? Kada mau, 120. Itu wakil kada boleh menjualakan nang, apa ngarannya, di bawah daripada harga nang sudah dibatasi oleh bosnya. Munnya jar bosnya, bilanya ada nang menawar 110, mauakan aja. Nah, 100 maukah? Kada mau tuh. 110. Nah, ini sudah bos, pesan bos, bilanya ada nang nawar 110, ya kalo lah, jual. Ya sudah, akur. Baulah sudah anunya, kwitansinya, kwitansinya baulah sudah nih. Pembayarannya satumat lagi pembayaran, ada bos batu bara nang duitnya kada beseri lagi, ya kalo lah, melihat, "Wah, marmer langka nih," jar, "aku lawas mencari marmer nang kaya ini," jar. Jar sidin nih, "Berapa marmer ngini?" "Sudah, kami sudah baakuran lawan Pak Haji ngini," jar nang di toko tuh nih, nang anu, nang menjaga toko. Nah, "Berapa gerang?" "110." "Unda wani 150 per keping," jar sidin. Nah, kaya apa tuh? Maka nang penjaga toko ni kada bulih menjual kepada nang nawar 110, wajib inya menjual kepada nang 150 tadi. Kenapa? Karena inya bukan pemilik barang. Setiap orang nang bukan pemilik barang aslinya, tapi diberi wilayah, diberi perwakilan oleh pemilik barang aslinya untuk menjualakan barangnya, apabilanya misalnya ada beberapa orang nang datang tawar-menawar, nang paling tinggi tawarannya itu nang wajib dijual ke situ oleh orang nang menjaga akan toko. Lain mun misalnya sidinnya langsung nang menjaga aja, "Ulun wani 150." "Ah, mohon maaf nah, kami sudah baakuran nih, ulun kada wani membatalakan wan sidin." Itu boleh. Kenapa? Karena sidin pemilik barangnya, pemilik tokonya. Munnya misalnya bukan pemilik tokonya, hanya tukang jaga akan aja, itu kada boleh menjual kepada nang 110 tadi. Wajibnya menjual kepada nang 150. Bila dijualnya kepada nang 110, itu kada sah penjualannya. Nah, itu sistem cara perwakilan. Nah, jadi mun anak buah kita tuh ya kalo lah di sana mun ada nang pina nawar telarang, nah jual, wajib tuh menjual nang telarang, tapi jarang pang ada nang kaya ini ya kalo lah, kecuali barangnya nang langka bujur hanyar bisa kaya itu nah. Nah, praktek ini jar sidin diharamkan karena merusak kesepakatan yang hampir terjadi dan pasti menimbulkan permusuhan dan ketidaknyamanan antar sesama Islam. Ya nang kena tuh jar. Jadi gosip ai lah, nyawa tahu lah jar toko udah sudah baaku orangnya, kenapa jadi dijual? Nah, itu kan itu pacangan jadi gosip apa segala macam gitu nah. Nah, kemudian berikutnya al-bai'u ala bai'i akhihi. Nah, ini menjual di atas penjualan saudaranya. Nah, ini pun juga haram dilakukan. Nah, ini jar sidin contohnya, ini tindakan seorang penjual untuk meminta pembeli agar membatalkan jual beli yang sudah disepakati dengan orang lain. Inya ni sudah baakuran, anu jar, apa ngarannya nih? Nih, berapa ikam nukari HP anu tuh? Ulun nukari HP sidin tuh 1.200.000 jar. Mana melihat pang HP-nya? Oh, memorinya berapa nih jar? 256. Bah, ini sama aja lawan HP nang ulun jual di konter ulun jar. Ulun menjualnya sejuta aja jar. Batalakan aja sudah. Julung ke sana, pian dibungulinya 1.200.000 nukar. Julung, julung ke sana. Dijulungnya bulikakan sidin. Sakalinya napa? Nukar inya ke sini sejuta, kan lumayan ya kalo lah berkurang 200. Nah, ini napa nih? Ini pun juga jar sidin sama kaya kurang lebih lawan pembahasan sebelumnya. Inya ini sudah menukar HP kepada si Pulan, si Pulan nang orang ketiga nih menyuruh batalakan, wadah ulun aja, ulun sama aja barangnya, murah aja menjuali sejuta. Mun pian nukar di sana sejuta terus kalarangan ya kalo lah. Nah, ini pun juga jar sidin sama, ini diharamkan karena akan menimbulkan perselisihan antar sesama orang Islam, mengganggu jualannya. Tapi kalau wahini ini biasanya rajin bila ada kita di sini bejual memurahi, orang rata-rata harga misalnya 100.000, kita bejual menyorangan tokonya 80.000 nih, bisa dianu orang tuh ya Allah, bisa disariki orang tuh seanuan, setoko-tokoan tuh. Banyak kasusnya sudah. Nah, kemudian jual beli yang disebut dengan jual beli najas. Nah, ini jar sidin adalah tindakan menaikkan suatu barang dalam penawaran. Padahal orang yang menawar itu sebenarnya inya kadada handak menukari barangnya tuh. Cuman inya handak mengelabui orang lain agar orang lain ini terpancing mau menukar barang tadi. Nah, contoh misalnya di sini jar sidin ada orang datang ke toko HP, lalu diincarnya, nah, sidin tuh nah, handak ke toko HP kita jar. Sudah ai, pian di sinilah, nah, aja duduk jar. Sudah kisahnya nih, datang ai, sekalinya melihati iPhone, iPhone 11 misalnya. Berapa nih, Ji, jar. Anu, ini harganya sekitar 4 jutaan, Bang. 4 jutaan. Kawakah 3,5 jar. Ini Haji ini sudah nawar 3.700.000 kada, padahal kada ada nawar. Ya kalo, Ji, pian nawar 3.700.000 kalo tadi. Ih, ku tawar 3.700.000 itu kada dijual sidin jua. Oh iya kah jar. Nawar 3,5 ya kalo lah, kita nih nawar 3,5 datang, sedangkan orang nawar 3.700.000 sudah kada dijual, wah. Wah, berarti harat nih barangnya nih ya kalo lah, sudah ai. Beberapa paling kawa 3,8 ulun mamati'i sudah tuh jar. Padahal modalnya 3.200.000 saja inya nih. 3,8 sudah ulun mati'i harganya nih jar. Lalu ai terpengaruh nang ini aja 3,7-an, barang aja sudah ya 3,8. Nah, itu napa tuh? Padahal harga misalnya 3.200.000 aja di pasaran, akhirnya tabunguli gara-gara tadi nang diaturnya model kada, model kaya besandiwara kawannya ini. Nah, itu haram, kelakuan seperti itu haram. Kenapa? Karena di sini jar sidin mengandung unsur penipuan dan pemalsuan permintaan. Nah, ini merugikan pembeli nang bujuran menukari nih, ini rugi. Sampai di rumah sakalinya dilihatinya, ah, 1.200.000, 3.200.000-an aja kang ini, bah jar, dibungulinya amun jar. Nah, itu ya kalo lah urang tu misalnya bilanya 3 juta, 3,5 juta ulun tawar kayapa? Nah, ini haji ni jarnya 3.700.000 sudah menawar, pian 3,5 lah, jauh banar turunnya. Nah, itu nang kayapa? Oh, kaya itu kah, mun kaya itu ulun mundur lah itu. Nah, itu nyaman ya kalo lah, supaya jangan ditipu oleh bebuhan nang kaya ini. Itu banyak kan wahini urang pedagang-pedagang nih. Apalagi nang beduh bahari tu bejual intan. Bah, bejual intan ni ya kalo lah, nang saikung menawar semiliar, nang saikung menawar 1,2 miliar, nang saikung menawar, itu bejual intan tu banyak urang nang sebenarnya kada handak menukari tu banyak. Tu banyak tu bahari tu di Cempaka tu ya kalo lah. Jadi jarnya nih, ada kulihan intan misalnya 18 karat. Kulihan 18 karat. Nah, ini sudah inya berhubungan sudah lawan urang-urang nang bos-bos intan jua. Berhubungan sudah lawan bos-bos intan sacempakaan, kena pian lah tolong tawar nang ini misalnya 800 juta, pian kena 820 juta, pian kena 850 juta, ya kalo lah, pian kena anu, artinya bahasa kitanya tu kaya ini, ada urang luar dari Cempaka, urang Martapura datang, berapa nih Ji intan nih? Ulun handak menjual 900 juta pang jar. Kawakah Ji 700 saja jar. Heeh. Bah, 700 ja. Nih, sidin nih sudah nawar intan ulun 800 juta. Nang ini sudah 820 juta jar. Oh, ya kah jar. Melihat pang Ji jar, melihat, penasaran ya kalo lah. Mun urang nang ahli, mun urang nang anyar-anyaran bedagang intan, itu banyak rugi tarus. Rugi tarus, haur handak rugi tarus, pian banyak mana dibunguli urang sudah. Tu macam almarhum Haji Bawai, abahnya Guru Oton, mintuhanya Abah Guru Sekumpul. Sidin tu jar dahulu, ya tadi, pas sudah tuha tu disuruh istirahat aja di rumah. Kenapa? Karena anu, rugi tarus bedagang intan kaytu nah, banyak ruginya. Nah, lain mun kaya anu, anak sidin Guru Oton atau Guru Ripani itu sudah ahli intan, urang melihat intan ngitu aja tahu harganya, dibawa ke Singapura nih beujung 100 juta ujungannya, itu tahu sudah. Mun urang-urang nang kada tapi ahli intan, bedagang intan nih pacangan rugi tarus. Pacangan rugi. Nah, ini bisa kena dibunguli dengan cara nang kaya ini. Bisa. Nah, kemudian berikutnya, menjual anggur kepada orang yang mengolahnya menjadi khamar. Ini pun juga haram. Jadi di sidin sini contohnya seorang petani anggur menjual hasil panennya itu kepada pabrik yang inya tu tahu pabrik itu memproduksi minuman keras, topi miring, whisky, Malaga, ya Allah. Ini bubuhan nang paham aja nih, ya Allah. Nah, itu napa, atau tuak, menjual banyu lahang kepada orang nang handak meulahnya jadi tuak, lalu mabuk-mabukan meminumnya, ini diharamkan jua, tapi sah. Biasanya urang nang ini talarang sedikit menukari. Ya kalo, talarang sedikit, macam dahulu tu abah ulun, kan abah ulun menggawi lahang ini, sidin maulah gula habang, gula habang asli diulah. Jadi setiap pagi itu rata-rata semalaman didiamakan di anaunya tu kulih, sebuah anau tu kulih sekitar 4 litaran. Jadi sidin dahulu menggawi itu rasanya lima buting anau. Jadi lima buting anau tu berapa tu dapat? Mun 4 litar kali 20, kadang kena 22 litar kulih, kadang kena 25 litar kulih. Nah, itu diulah napa? Diulah gula habang. Jadi mulai pagi diharagu, dijarang sampai tengah hari. Nah, itu kan prosesnya lambat tuh, lambat prosesnya. Jadi 20 litar tuh misalnya dapat gula itu 20 buting, sebuting gula tuh dijual 5.000. Jadi mun misalnya 20 buting berapa tuh? 100.000, ya kalo lah. Nah, dapat 100.000. 100.000 aja dapat. Maka memprosesnya lambat, betengah hari. Nah, lalu jar sidin, anu, ada urang nang datang, sidin kada tahu jua asalnya dulu, datang bapekap, mamenderi sidin, anu, berapa kena pian kulihan sahari nih maulah jadi gula nih, berapa sahari jarnya. Ujar sidin, ujar abah, 100.000 sahari kulihan nih sudah. Berapa liter anunya nih, kadang ya salawi, kadang dua, apa ngarannya, 20 liter. Jadi sakalinya napa, ujarnya, ulun tukari nah, jarnya, saliter 10.000. Munnya 20 liter berapa? 200.000, mana kada bebuang minyak gas, mana kada bebuang kayu, kada mencari kayu lagi, langsung jual. Jadi setiap pagi tu turun pada anau, langsung ada nang maambil, manukari. Lawas itu babulan-bulan, kada tahu sidin, pina banyak banar urang kalau anu apa, dijual ke mana kada, digawi napa kada tahu sidin. Bah, cair. Sakalinya pas sudah nang betangah tahun hanyar tahu bahwasanya lahang ini dijadi ulah jadi tuak. Nah, imbah itu ampih sidin menjual. Kenapa? Karena ya walaupun apa, walaupun larang kan ditukari urang, sebenarnya duitnya halal aja. Halal, duitnya tuh halal. Kenapa? Karena nang sidin jual ini napa, banyu nang suci. Kada banyu lahang nang memabukkan tuh kada. Banyu nang suci kemudian dijual itu halal duitnya, 100% halal. Tapi masalahnya pas sudah tahu itu kan, nah itu agak sedikit haram. Haramnya di mana? Haramnya tuh bukan haram jual belinya itu bukan, tapi haramnya tuh karena menolongi urang ini untuk menyuplai apa, menyuplai bahan gasan baulah tuak, baulah minuman keras. Nah itu, jadi tolong menolong dalam kemaksiatannya itu nang diharamkan. Kalau bejualannya kada, sah aja jualannya. Nah, jadi jar sidin, keabsahan akad dalam jual beli yang diharamkan ini itu sah. Jadi meskipun dalam jual beli ini diharamkan oleh syariat, tapi jar sidin akad jual belinya, transaksi praktek jual belinya itu napa? Itu jelas sah. Nah, mun sah jar sidin ini berarti kepemilikan barang itu bepindah kepada urang nang menukari anggur tadi gasan diulah khamar atau menukari lahang tadi gasan diulah tuak, itu sah. Perpindahannya tu nah tu sah dari penjual ke pembeli, sah. Dan uang nang berpindah dari pembeli kepada penjual itu pun juga halal, sah. Macam misalnya menjual barang gasan misalnya napa, baulah pambatuan, kada tahu pang, misalnya menjual samin gasan baulah anu, apa ngarannya, anu, baulah rumah-rumah pambatuan ya kalo lah, itu sah, jual belinya sah. Sah aja karena kada tahu tadi. Nah, namun jar sidin, pihak yang melakukan perbuatan haram tersebut tetap berdosa karena melanggar etika dan prinsip syariat dalam bermuamalah. Jadi keharaman ini bukan pada akad jual belinya, melainkan pada cara dan pelaksanaannya yang merugikan atau yang menipu atau diulah bendanya itu menjadi barang haram yang akhirnya menolongi orang untuk bermaksiat. Nah, habis. Kemudian kita masuk ke masalah tafriqus safaqah. Tafriqus safaqah ini memisah akad lah. Jadi kayak ini dulu supaya dipahami. Di dalam akad jual beli itu tuh kita misalnya telah manukar paku, manukar semen, manukar keramik, manukar kayu, manukar apa lagi, cat dan segala macam kan di toko tuh, di toko bangunan. Nah, itu sebenarnya akad cat lain, akad paku lain, akad apa lagi, akad anu lain, akad anu lain. Kalau kita beli semuaannya secara jumlah langsung berapa seberataan, Ji? 7 juta jar. Dibayari 7 juta tanpa ada perincian akad. Nah, itu ada ulama yang mengatakan itu dianggap jual beli yang menipu. Kenapa? Karena kada transparan. Nah, tapi kan kalau zaman sekarang tuh sudah ada ditulisi ya kalo lah, paku 2 kilo harga sekian, anu harga sekian, anu harga sudah ada ditulisi. Nah, itu transparan ngarannya, kada apa-apa. Kada apa-apa. Cuman nang sidin bahas di sini adalah pemisahan akad yang terjadi kalaunya si penjual dan pembeli ini ada membeli barang nang kada boleh diperjualbelikan dan barang nang boleh diperjualbelikan. Nah, wa in jama'a fi aqdin wahidin ma yajuzu wa ma la yajuzu. Nah, contoh jar sidin di sini, jika seseorang menggabungkan satu akad jual beli barang atau objek yang diperbolehkan dan dengan objek yang tidak boleh diperjualbelikan, maka hukumnya jar sidin sah pada akad bagian yang diperbolehkan, tidak sah pada akad yang tidak boleh diperjualbelikan. Nah, contohnya misalnya kayak ini, menjual apa yo lah nang nyaman tuh, kita ke bar, bar HBI kah misalnya, atau napa kah misalnya nang banyak orang berjual nang minuman keras, atau ke mana kah. Lalu misalnya kita menukar Malaga sebotol, menukar Sprite sebotol, menukar Coca-Cola sebotol, ya kalo lah, menukar mie instan lima bungkus. Lalu di situ kita jadikan satu akad berataan. Nah, di dalam satu akad tuh ada nang haram. Napa? Bir tadi, bir Malaga tadi itu nang diharamkan. Nah, kemudian apa? Kemudian ada nang dihalalkan jual belinya, Sprite, Coca-Cola, mie. Nah, ini halal, nang ini haram. Nah, Sprite, Coca-Cola lawan mie ini harganya misalnya 55.000. Whisky tadi berapa harganya? 100.000. Nah, lalu ujar si penjual, ini seberataan harganya 155.000. Nah, itu nang kaya apa jar sidin? Nah, ini jar sidin, akad yang sah itu hanya 55.000 nang menukar barang nang diperbolehkan dijual belikan tadi, seperti mie lawan Coca-Cola, Sprite. Nah, adapun jar sidin akad untuk minuman keras itu kada boleh, itu kada sah dan haram diperjualbelikan. Nah, jadi nang kaya apa jar sidin? Nah, kalau pada masalah ini pembeli memiliki hak khiyar. Hak khiyar itu artinya hak boleh, boleh membatalkan atau boleh meneruskan. Tapi nang diperbolehkan itu meneruskan hanya untuk barang nang halal aja. Adapun barang nang haram itu dibatalkan. Nah, kalau misalnya inya handak membatalkan secara keseluruhan, Bang, bolehlah. Boleh. Boleh jua. Nah, di sini jar sidin contoh menggabungkan, nah, mana nih? Ini contoh. Nah, menggabungkan barang milik sendiri dan barang milik orang lain. Nah, di sini sidin mencontohkan misalnya aku jual lawan ikam HP ku ini lawan HP kawanku ini dua nah, jar. HP-nya ini sah dijual. HP kawannya ini kada sah dijual karena kawannya kadada maizinakannya menjual HP, tapi dijualnya misalnya. Nah, maka sah pada HP inya, tidak sah pada HP kawannya. Jadi HP kawannya ini wajib dibulikakan. Nah, duitnya si urang nang menerima duit ni wajib membulikakan duit kepada orang nang menukar tadi. Adapun duit HP inya ini ja nang sah, nang lainnya tidak sah. Nah, kemudian berikutnya jar sidin, jadi pembeli hanya wajib membayar harga HP milik nang pemilik asli. Adapun HP sebutingnya nang milik kawannya, ini kada boleh. Nah, kemudian contoh kedua, menggabungkan barang nang halal dan nang haram, sudah tadi lah. Nah, kemudian di sini jar sidin menggabungkan dua akad dengan hukum berbeda dalam satu transaksi, ini sah. Misalnya jual beli lawan sewa menyewa, atau jual beli lawan akad nikah. Ini contohnya, Aku jual lawan ikam nah sepeda motor ini, dan aku sewaakan rumahku kepada ikam selama setahun dengan harga 20 juta. Jadi, aku jual sepeda motorku ini lawan ikam, dan aku sewaakan rumahku lawan ikam dengan harga 20 juta. Nah, ini jar sidin sah. Kenapa? Karena jual beli sepeda motor sah, dengan akad sewa menyewa pun sah. Jadi tu kena dibagi dua tuh, misalnya 10 juta gasan harga sepeda motor, 10 juta gasan harga sewa setahun, sewa rumah. Kalau ai sidin misalnya perlu banar duit 20 juta, ditagih urang utang, bayar kada jar pian 17 juta duit kami. Nah, mun kujual sepeda motorku ngini 10 juta, kada cukup jua, 7 juta kurangnya lagi. Ya sudah, sakalinya ada urang nang handak menyewa rumah, selajur handak menukar sepeda motor perlu. Nah, selajur aja sidin jual 20 juta, itu sah jar sidin. Atau jar sidin nikah dan jual beli dalam satu akad. Misalnya, saya nikahkan putri saya kepadamu dan saya jual budak, atau misalnya saya jual sepeda motor ini kepadamu dengan harga berapa yo lah, dengan harga 60 juta misalnya. Jadi maharnya itu 50 juta, sepeda motor berapa? 10 juta. Itu sah. Harusnya kan nang bagusnya tuh kaya ini, sepeda motor jual belain, akad sewa belain, akad nikah belain, sepeda motor jual belain, tapi ini langsung digabung sidin seberataan, sah lah. Sah, kada apa-apa, ini sama-sama halal. Nah, sampai sini ada pertanyaan lah? Ya. Menjual lawan si C nih lah, nang nawar 17 juta tadi. Nah, itu ya tadi jar ulun, ini lihat si penjual dulu. Kalau si penjual ini pemilik asli kendaraan, ada nang nawar sudah 15 juta, baakuran sudah, tiba-tiba ada nang datang 17 juta menawar. Nah, ini jar sidin si A dan si C ini hukumnya haram. Kenapa? Karena si A itu pemilik asli, inya mun sudah baakuran lawan pembeli awal, jangan lagi sudah mencari pembeli lain. Kasian pembeli awal inya, ya kalo lah, harap-harap. Nah, lain amunnya si A ini adalah bukan pemilik asli tapi hanya wakil. Wakil aja, maka inya wajib menjualnya kepada nang menawar 17, bukan kepada nang menawar 15. Kada begaduh nang 15 juta menawar tadi, sakit hati kah inya, kada begaduh. Nang penting inya kewajiban menjual kepada si C nang nawar 17 juta, karena inya bukan pemilik, inya hanya wakil. Itu ada aturan wakil kena khusus. Setiap wakil tuh harus mencari keuntungan. Kada boleh menjual dengan harga standar, apalagi rugi. Baginnya kada boleh. Ada lagi lah? Ya. Jar Ustad. Nah, itu kita meskipun lah di dalam hukumnya nih, dalam hukum agama kita, meskipun yang menukari ini adalah orang-orang Tionghoa yang inya kada wajib puasa dan memang kada disuruh puasa, itu tetap hukumnya haram kita menjualinya. Haram hukumnya menjualinya. Kenapa? Karena kita tahu mun beisukan menukar, ya Allah, pastinya gasan makan hari ini tu jua. Munnya dibiarkan sampai ke malam, basi banar ai. Nah, itu napa tuh, berarti inya, kita tuh kada boleh menjual barang yang misalnya makanan di bulan puasa yang mana kita tuh tahu orang ini akan makan di siang hari, walaupun inya kada beragama Islam, tetap kada boleh. Kenapa? Karena Meskipun dia beragama Islam, tapi mun sudah balig berakal itu kena sudah tu anu napa, sasaran untuk pelaksanaan ibadah syariat kena sudah. Jadi tetap kada boleh. Ada lagi lah. Ya. Oh. Ya. Kalau menjual kodok tadi lah, kalau misalnya tuh kita tahu kodok tadi itu gasan dimakannya, sedangkan kan dalam mazhab kita ini memakan kodok tuh haram. Kita tahu itu pacangan dimakan, itu hukumnya haram jua. Karena membantu orang memakan benda nang haram. Tapi lah dalam mazhab Maliki rasanya lah kodok itu kada, kodok itu dihalalkan. Dalam mazhab Maliki tah kodok itu dihalalkan. Jadi mun misalnya lah mau umpati mazhab Maliki, ya sah-sah saja kita berjualan kodok tadi, mencari kodok, seikung kodok dihargai 2000 misalnya, dapat 100, berapa tuh, 200.000 ya kalau lah, lumayan gasan bari makan anak bini tuh. Ih, mudah aja urusannya tuh, malam-malam aja turun mencari kodok tadi. Nah, itu mun mau umpati mazhab Maliki bisa halal tah. Bisa kada apa-apa. Nah, kalau masalah jual beli napa tadi, tahi sapi, kan tahi sapi itu najis tah. Najis. Nah, kalau dalam mazhab Syafi'i, benda najis itu kada sah dijual. Diperjualbelikan kada sah. Nah, jadi nang kaya apa caranya? Nah, misalnya kaum kita beingu sapi, lalu sapi itu misalnya sehari bahira sakampil cair nih dapat, disimpani sakampil tahinya, isuknya pulang disimpani sakampil. Sakampil tahi sapi ini kira-kira mun dijual payu sekitar 20.000 misalnya nih, gasan pupuk kandang 20.000 sakampil. Lawan kampilnya misalnya 5.000 lah, 25.000 lah misalnya ya kalau lah payu sakampil tahi sapi. Nah, itu nang kaya apa cara akad jual belinya? Nah, jadi ujar di dalam kitab nang ganal-ganal tuh kaya ini. Cara akad jual belinya itu sebenarnya bukan jual beli. Kalau jual beli dengan cara akad jual beli itu kada sah. Karena jual beli barang najis itu kada boleh. Nah, nang kaya apa caranya? Caranya jar sidin hanya perpindahan tangan. Jadi ini, nah ini misalnya tahi sapi berapa? Empat karung. Empat karung ini adalah di bawah tangan si kaum. Artinya nih empat karung ini milik anu kalau lah, milik siapa? Milik git kaum. Nah, bahkan bilanya tahi sapi ini dicuri, maka kaum tuh boleh menuntut si pencuri itu untuk minta ganti rugi karena itu miliknya. Nah, jadi jar sidin caranya itu adalah memindahkan kepemilikan. Nah, anu diangkat, angkat sedikit aja mengangkat. Nah, ini tahi sapi sekarung ulun pindahkan kepemilikan lawan pian. Nah, ini tahi sapi karung kedua ulun pindahkan kepemilikan lawan pian. Ini tahi sapi karung ketiga sampai karung keempat ulun pindahkan kepemilikan lawan pian. Nah, lalu urang ni membayar 100.000, kan empat karung tadi 100.000. Nah, duitnya 100.000 upah pian maangkatakan, memindahkan kepemilikan lawan ulun. Itu sah. Jadi bayar 100.000 tu bukan menukari, tapi napa? Upah napa? Upah maangkatakan, memindah kepemilikan itu. Itu ya, jangan, atau misalnya kaya ini, julung tahi sapinya misalnya empat buting, bayari 100.000, jangan ada baakad. Nah, asal jangan ada baakad aja. Nah, ini tahi sapi. Nah, tuh ji tahi sapinya tuh ji aja empat karung tuh 100.000. Oh ya kah, nah, duitnya 100.000 jar. Nah, itu jangan baakad, ulun jual lah, tukar, itu kada sah. Mun jual lah tukar, kenapa? Karena tahi sapi kada sah dijual. Mun handak tuh ambil pian nah tahi sapinya tuh. Nah, duitnya 100.000, jangan baakad jual beli. Dengan kita mengizinkan sidin mengambil tahi sapi itu artinya kita rela sudah hak kita diambil sidin. Nah, lalu sidin bayar 100 ribu, itu jangan ada baakad jual beli, jangan. Tukarlah juallah malah haram jadinya, cukup. Nah, duitnya 100 ribu itu sudah cukup. Nah, ada lagi lah. Ya. Waalaikumsalam. Ya, nah itu sama tadi kayak permasalahan yang pertama tadi. Artinya orang ini ketika handak lebaran itu ditukarinya semuaan tiket ya kalo, diborongnya. Nang ngaran inya duitnya banyak, misalnya 100 juta bemodal, ini modalnya 100 juta. Diborongnya, misalnya mulai 1 Ramadan sudah diborongnya dah harga tiket. Berapa inya, misalnya harga tiketnya misalnya normalnya biasanya 150 ribu lah kalau kapal ya kalo lah. Kalau kapal misalnya 150 ribu. Lalu ditukarinya berataan. Kemudian setelah parak lebaran ditahannya tiket langka jar. Imbahnya sudah seminggu sebelum lebaran dikeluarakannya tiketnya, dijualnya dengan harga berapa? 500 ribu misalnya per orang dan sebagainya. Nah, ini nang kaya apa hukumnya? Ini tergantung lah. Kalau hukumnya itu misalnya inya ini membeli tiket itu dengan harga murah dan normal, ditimbunnya tiketnya tadi, kemudian pas harga larang misalnya langka dijualnya, ini kada apa-apa, kada haram. Yang haram itu jar sidin ketika seseorang menukar barang di waktu harga naik, harga larang, mbah itu tukarinya berataan, kemudian disimpannya sehingga inya menunggu harga nang lebih naik lagi lima kali lipat. Ketika harga sudah naik lima kali lipat, hanyar dikeluarakannya, dijualnya. Nah, itu nang haram. Tapi kalau nukar tiket nang harga nang normal, murah, murah dan sebagainya, disimpannya, nanti dijualnya bahasa ini kada apa-apa. Ini menimbun ngarannya, ini apa? Menimbun, menimbun tiket. Ya. Itu boleh. Tapi, nah, itu kalau sudah akadnya kayak itu, misalnya kaum, ya, kaum anu ini tolong tu jualakan rumahku harga 100, aku 100 juta aja yang penting, terserah aja ikam labihnya. Nah, itu mau kada mau napa, ketika kaum menjual 200 juta, itu sudah berilaan 100 juta ke kaum. Itu sudah akad awal kayak itu. Akad awal kayak itu. Lain misalnya kayak ini, kaum, nah, jualakan rumahku nih. Berapa? Nah, aku maanggar 120 juta pang dulu. Cuma mun ada labihnya kena kita bagi. Nah, itu berarti misalnya kaum menjual 200 juta, berarti kaum dapat 40, kita dapat 160, ya kalo lah, 160. Tapi kalau aku nah bersihnya aja 100 juta, mun ikam kawa menjualakan, aku kada memberi ikam lagi, jar nih, jar Pak Haji Jamari. Aku kada memberi ikam lagi kaum lah, jar, cuman aku bersihnya 100 juta, ujar kaum, ya sudah ulun jualakan, payu 200 juta, maka itu sudah gasan kaum 100 juta, gasan ampun rumah 100 juta, dan kada wajib lagi memberi fee, ya kalo lah, nang payu tadi, karena kaum boleh aja. Ada lagi lah. Ya, kalau kada ada kita berdoa lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa ba'atsna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.